Halleig, flottur sigur á Finnum og ekki amalegt dagsverki á þér, þér leiði vel í kvöld. Já, það þýr ekkert annað en að stíga sem þetta tvo lélega leiki en í gær og fyrir þetta, en að bara, ég leiði mjög vel núna. Gott ef þetta ekki í fyrsta sinn bara einhver 6 eða 8 ár sem 18-ara lið Íslands vinnur Finna. Ég bara veit ekki betur sko, ég myndi ekki vita, en það þannig að það bara ennþá meira gegja. Þið komust á sporið í gær með sigri á Normunum, þannig að þið eru bara komnar í gírin, ekki satt? Jú, bara Peppa er mikið sjálfstraustur innu þær og við höfum alltaf trú á þessu og við ætlum bara að gera eins vel og við getum líka morgun og á sundaginn, þetta er bara geggjað. Að það eitthvað sem maður getur verið að fetta fingur út í, þá er það að þið fóruð að kannski að verja forustuna í fjórða og gerði þetta full hættuleg. Já, það er þau byrjað að pressa eins og við erum svolítið stressaðar en við náum að halda þessu að við náum svo góðir forustu á þær. Ég ætla ekki að kvarta neitt, við unum mér að leik, ég hef aldrei verið upp og glöða yfirhaldi bara. Svíjar á morgun, hvernig leggst það í það að fara að spila á móti heimamönnum? Eftir hennar sigur þá erum við bara með sjúkt sjálfstraust, það eru stórar og miklar en við mætum bara klára slaginn.